Blodeuwydd. Un o gymeriadau fwyaf lliwgar y Mabinogi yw Blodeuwydd. Ar ddiwedd y bedwerydd gainc, mae merch o'r enw Arianrhod yn gosod tynged ar ei mhab, Lleu Llaw Gyffes. Tynged yn dweud na fydd Lleu yn priodi merch o'r ddaear hon. Ceisiodd Gwydion, ewythr Lleu, ei helpu drwy gwneud merch iddo allan o flodau. Defnyddwyd y blodau'r dderwen, y banadl a'r eirwan i wneud merch hardd iddo briodi. Priododd Blodeuwedd â Lleu ond, yn fuan, roedd trwbl ar y gorwel. Roedd Blodeuwedd wedi disgyn mewn cariad â Gronw Pebr, rhyfelwr a helwyr o Ben Llŷn. Penderfynodd Blodeuwedd a Gronw lladd Lleu, fel y 100,000 â'i gilydd yn hapus, ond doedd hyn ddim yn dasg hawdd. Roedd gofyn i un o'i draed sefyll ar gafn a'r llall ar fwch gafr. Gofynnodd Blodeuwedd i Lleu dangos iddi'r union ffordd yr oedd rhaid iddo sefyll er mwyn gael ei ladd. Wrth iddo gamu i sefyll ar y gafn a gosod ei droed arall ar fwch gafr, ymddangosodd Gronw'n a drywanu yn y fan a'r le. Yn sydyn, newidiodd Lleu i mewn i eryr a hedfan i'r tywyllwch. Ble Blodeuwedd a Gronw byw yn hapus am gyfnod, ymhen hir a hwyr, daeth dial ar y ddau. Dychwelodd Lleu a Gwydion a lladd Gronw Pebr. Yn sydyn, trwy Blodeuwedd yn dylluan, na chaiff fyth eto dangos ei wyneb yng ngolau'r dydd. Dwi darai o cariad gloi ddim yn gryf, ond na fi byth stopio dy garu di. Diolch o galon i Ysgol I.D. Hwson. Rhowch gymeradwyaeth iddyn nhw unwaith eto. Arbennig. Wedi bod yn y grŵp cerddoriaeth creadigol, nawr yn y dawnsio creadigol arbennig. I ni'n mynd o'r Rhos nawr te, i ni'n mynd lawr i'r de ddwyrain, i Benarth. Os na gefnogaeth, gobeithio felly, i Ysgol Pen-y-Garth. Cariad. Lliwiau. Yn y cychwyn, trigai'r lliwiau mewn llawenydd ac heddwch. Ond ymhen amser, dechreuasant gystadlu a chweryla. Roedd pob lliw yn argyhoeddedig o ragoriaeth ei hun. Gwaethygodd y ffrio a'r gwrthdaro. Daeth fflach o olau a thyranau byddarol. Dechreuodd arllwys y glaw. Ciliodd y lliwiau gan agosau at ei gilydd i gysgodi. Yna, ymyrrodd y glaw. Chwi liwiau ffôl, ond nid ydych chi'n gwybod bod pob un ohonoch yn arbennig, unigryw a gwahanol. O hyn ymlaen, pan fydd hi'n glawio, ymestynnwch ar draws yr awyr mewn bwa gwych i greu enfys. Eich hatgoffa dylech fyw mewn gobaith am ddyfodol gwell sy'n llawn llawenydd. Mwynhewch! Gwyrdd